Dur. Yeni kalktı sersem. Bak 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 bak. Kedicik. Karnın aç mı kedicik? Kaldırıma çık sen kızım. Tekir kedi. Pis, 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 pis. Daha gözünü açamamış. Ana. Kızdı bana. Beğenmedi. Pis, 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 pis. Kedicik. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Ana bu tekinsiz galiba biraz. Sen yaklaşma babacığım. Erkek. Erkek mi? Kedicik. Seslere bak. Pis, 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 pis. Sen nasıl bir ses çıkartıyorsun ya? He? Bak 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 bak, bütün yüzünü temizledi. Sen hiç yaklaşma babacığım. Aslan gibi bir kedi ya. Kaplan mısın oğlum sen? Ha? Aslan cinsinden desem kulakları minnacık. Kedici. Yemek yerken pek sevmezler. Evet. Budunlardan. Hı hı. Bakayım nasıl çekiyorsun? Aferin sana. Bir adım geriye git. Bir adım geriye. İşte bu. Tam ortaya gelecek, tamam mı? Hadi bakalım kapatalım şimdi. Bay bay. Bay bay de. Acıktı mı oğlum sen? Ama bu kız galiba ya. Misafirimiz var. Sırlaştırılmış Evet. kulağı şey çünkü. Hı hı. Elini kafama sürme babacığım. Sen de yüzüne sürme sakın.